кызьы Исаия пророклэн 45-тӥ люкетын но 15-тӥ кылбураз таӵе чуръёс гожтэмын. Со адӟиськисьтэм вазиськем Инмар. Кызьы со адӟиське, кызьы сое луоз адӟыны, шедьтыны. Вот, Исаия пророк, 45 но 15-тӥ. Зэм ик, тон ватӥськем, лушкем Инмар, Израильлэн Инмарез, утись. Ватӥськем. Со уг адӟиськы. А тросэз адями соку ик, пе, Инмар, шуиськоды везде, котькытын. Котькытын со шуиськоды но, малы мынӥськоды черке? Ур Инмар котькытын. Может, пе, нюлэскын, яке бусыын, яке уж дорад. Быгатод сое кузьпе пӧрмы. Да. Сыӵе юанлы шуом, омыр, али омыр. Омырын котькытын вань со ву. Уже котькытын вань ву. Быдэс дуннеын, музъем шар вылын ву, омырын. Но юэме потэ ке асьмеос омырез, ум юиське, мынӥськомы кытчы? Ошмес доры, кытын ву вань. Юэмез, сюлмез коттон понна, кужым басьтон понна вулэсь. Озьы ик Инмар котькытын, со уг адӟиськы. Но соин кузьпе пӧрмон понна асьмеос мынӥськомы черке. Озьы, солэсь кылзэ, солэсь жалянзэ, солэсь ӟечлыксэ, дэлетсэ, Святой Духсэ шӧдон понна. Дан Инмарлы. И тӥ шуд уясь арнянуналэ лыктӥськоды ке со интые, кытын Инмарез ушъяло, данъяло, солэсь ӟеч ужъёссэ иворто-верало, дан Инмарлы. А та дуннеысь Инмарлы оскисьтэм адямиос соос учко но, соос уг адӟо, кытысь. Соос уг адӟо, уг шӧдо. Асьсэлэсь аляк ужъёссэс, урод ужъёссэс, шимес ужъёссэс кышкатэк лэсьто. Но Инмар одӥг пол, одӥг пол со васькиз та музъем вылэ. Али ортче ини, шуом, дыръёс ортчо. Али гинэ вал Выль ар, вордӥськон, ну, тани, толалтэ ортчоз. Толалтэлэн куиньметӥез толэзь али, ӵаляк ортчоз, луоз, матэ лыктэ Быдӟым нунал. Быдӟым нунал. Быдӟым нунал, куке Кузё-Инмар адлэсь, кулонлэсь кужымзэ чиктӥз, вормиз, шайтанлэсь властьсэ басьтӥз ас кияз. Дан Инмарлы. Вот вӧсяськись мурт, кин со утча ӟечлыкез, со шедьтэ. И шуом, даже удмуртъёс, кудъёсыз губияны ярато. Я. Нюлэскы мыно ке, кин ке но вамышъяса кошке, сӥзьыл, шуом, ну, турын-куар усемын ке со, писпуысь куаръёс усемын. Ну, корзинаен мыно дыгес та, ну, кытын пиала. А мукетыз мынэ но, со чаклаське но так раз. Корзинаез уже ӝыт. Быдэс ӧвӧл. Кытысь пе тон адӟиськод? А со адями утча, учке со. Озьы ик Инмарез утчанэз, шуом, адями, а кытын со Инмар? Ӧвӧл, везде, шуиськоды, Инмар. Кытын со? Быдэс дуннеез пе тырмытэ Инмар. А кытын со? Инмар ассэ аслаз кылыз пыр со усьтӥз. Аслаз кылыз пыр асьмелы со сётэ кужым, визь. Вот шуом, визь, котьку вал святойёс. Ву нюртонлэсь азьло, потоплэсь азьло вал святойёс. Тодӥськоды-а, кызьы соослэн нимъёссы? Библиын гожтэмын вал Енох. Малы солэн книгаез? Вал-а Еноклэн, шуом, черкез? А со Инмар азьын ветлӥз. А кытысь тодӥз со Инмар сярысь? Кытысь тодӥз со Инмар сярысь Енох? Кин солы вераз? Самой соиз, кудӥз аслаз синмыныз адӟиз. Аслаз синмыныз адями, кин Инмарез адӟиз, кин со, кызьы солэн нимыз вал, тодӥськоды? Адам, Ева. Озьы-а? Соос адӟизы Меч Атаез, кусыпын вал, вераськизы. Но одӥг пол соослэн сюлэмзы берытскиз со пала, кудӥз тушмон пӧяз, пушсы сюлэмзы соослэн сӧриськиз. Соос отысь уллямын вал. А ведь соослы асьсэ нылпиоссылы веразы дыр. Озьы-а? Ну, кинлэн нылпиосыз вань, асьмеос, атайёс, анайёс. Кинлэн ке внукъёсыз но вань, и вераськоды-а асьтэ нылпиосыдлы, асьтэ внукъёстылы ортчем нуналъёсыз. Кинъёс вал тӥ, кытын вордӥськиды, кытын дышетскиды, кызьы улӥды, кинэн, кыӵе шудонъёсын шудӥды. Яке соос уд вераське асьтэ пиналъёстылы? Вераськоды ведь, кусыпын дыръя куке но соос верало. А соос ӧз адӟе ноку но. Отын ӧй вал, со нуналъёсын ӧй вал. Али тани февраль толэзе нырысетӥ суббота луэ, кин школаез быдтӥз, отын школаез быдтэмъёслэн пумиськон ӝытсы луэ, вечер встреч шуо. Одноклассникъёс бугыръяллясько, это, возьмато фотографиос, мукетъёссэ, соизэ, таизэ, та, тодазы ваё, буре ваё, шуом. Кызьы со дышетски, кыӵе вал соос егит дыръязы, сыӵе моментъёссэ тодазы ваё на, ну, верало ук зэла. Кутскемзэ. У, соослэн мылкыдзы ӝутске тазьы но. А, неужели пе со озьы вал? Али фотографиез юртто возьматыны, кыӵе со ортчемаз берытскыны. А Енокез ӵошатыса, Еноклэн ӧй вал телевидение, ӧй вал радио, ӧй вал. Ӧй вал солэн возможностез, шуом, фотографиез учкыны, даже газетэз лыдъяны. Вот, Адам, Ева, соос веразы, кытысь соос потӥзы, кызьы Инмарен кусыпын вал. Еноклэн сюлмаз пыриз со. Ветлӥз, Инмар азьын ветлӥз, шуэм, Енок. Атаезлэн атаезлы вал солы авторитет. А мукетъёсыз мар со, азьлоез вал, ну вот. Верно. Кылемез ортчемын, али современный я улыны кулэ. Енок озьы шуэ, Енок. Ну со. Енок Инмар азьын ветлӥз гожтэмын. Улон книга, Улон-вылон книга, 5-тӥ люкет но 24-тӥ кылбур, тани вера со. Енох Инмар азьын ветлӥз. Бӧрсьы сое нокин но ӧз адӟы. Инмар сое ас дораз басьтӥз. Но мукетъёсыз адямиос сярысь, кудъёсыз потоплэсь азьло, ву нюртон азьын улӥзы, улӥз соиз адями, собере кулӥз гожтэмын, улӥз соиз адями, кулӥз гожтэмын, улӥз. А Енох сярысь гожтэмын ӧвӧл, со улӥз, со ветлӥз. Неужели со ӧз улы? А со улӥз, эшшо вал солэн Инмарен кусыпез, кышказ. Солэн пиез вал Мафусал, вордӥськиз самой кема улӥсь адями музъем вылын. Кӧня аръёс тоже улӥз? 969 арос. Куда? Со велосипедэн но ӧз ветлы, солэн ӧй вал транспортэз, самолётэн ӧз лова, со ветлӥз пыдын, сииз нянь, кытчы со кужмо, ужаз. Куда? Солэн ӧй вал поликлиникаосыз. Неужели солэн одӥг пиньыз ӧз кыльы? Раз солэн ваньмыз интыяз вал, 32-ез ик. Да. Выжыкыл кадь со, но Библиын гожтэмын, вот со Мафусал. Мафусаллэн со пиез мукетыз вал, солэн внукез уже Ной. А кытысь тодӥзы соос Инмар сярысь? Поколениысь поколение, со выжыысь выжые верам кылъёс, соослэн ӧй вал Библизы. Соослэн ӧй вал радио. Атайёссылэн верам кылъёссы понэмын вал сюлмазы, соос кышканэ ветлӥзы. Вот соослэн нимъёссы гожтэмын Библиын, соос дуннеез утизы. Да. Ной сярысь апостол Пётр но вера. Апостол Пётрлэн кыкетӥ гожтэтэз, кыкетӥ люкет но витетӥ кылбур. Апостол Пётр. Кыкетӥ люкет, витетӥ кылбур. Тани вера: вашкала дуннеысь муртъёслэсь со ӧз жаля, нош тямыс лулъёсын но шонерлыкез тодӥсез Ноез но солэсь семьязэ утиз, куке сьӧлыклэсь кышташемъёс дунне вылын ву нюртонэн лэзиз. А ӟучаз гожтэмын со: не пощадил первого мира, но в восьми душах сохранил семейство Ноя, проповедника правды. Удмуртаз со кылын ӧвӧл, проповедник правды. То есть вераз мар ке но, зэмлыкез вераз. Ной. Озьы эшшо со луыны уг яра. Быроды. Со шимес уж, а соос кылзӥське. Но луиз озьы, куке со басьтӥз чертёж Инмарлэсь. Со чертёжъя лэсьтӥз со интые, кытын шур ӧй вал, озеро ӧй вал, зарезь ӧй вал, сыӵе интые пуктӥз со ковчег, корабль. Да. Но луиз со дыр, куке инбам усьтӥськиз, зорыны кутскиз, музъем зурказ, пилиськиз, отысь вуос потыны кутскизы. А Ной, солэн семьяез каллен, со ковчегысь ӧз ворсаськемын. А кин серекъяз, то есть мыскылляз шуом Ноез, соослы серем ӧй вал ни, куке кин ке но пул вылын дауртэ. Кӧня ке час, нунал, кык, куинь, кесясько ни: Ной, неужели тынад сюлмыд изомиз? Усьты ни, юртты милемлы. Улӥз бер. Ной ӧз ворса, Инмар ворсаз ковчегез. Да. Ми тӥляд бускельды ӵош улӥськом вал одӥг урамын. Неужели уд тодматскы, кин ке но тышкаськиз, наверно, аслаз сюлмыныз урод кылъёс. Номыр но ӧз юртты, со быриз. Ещё азьланьтӥськом. Иуда апостол вера на Енох сярысь, нош Енох со прадедушкаез уже Нойлэн. 14-тӥ кылбурез. Со сярысь Енох но, Адам бӧрсьы сизьыметӥез, азьпалзэ тодытыса вераз: тани аслаз туж трос святойёсыз, святой кылсярысь, Кузё-Инмар лыктэ. О, Енох тоже вераз. А кытысь соос адӟизы? Луиз атайёслэн верамзы. Вал святойёс. Озьы ик Инмар со адӟиськисьтэм куке асьмеос Инмарлэн кылызъя, то есть кыл та определять каре адямилэсь поведениезэ. Озьы ведь? Всё. Уг-а? Али, шуом, адямиос куро эрик, свобода пе кулэ. Свобода пе, всё, ураме потом, милем свобода, да. Ку асьмеос ветлӥм вал Агрызский районэ, отын пор гурт вань, Кодряково. Концерт вал со, о, адямиос. Концерт бере ӝӧк вӧлдӥм, ӝӧк вӧлдӥм, отын сиён-юонъёс, и, кӧно, шомогес пинал пияш вал отын но со. Улонды тазьы, о, бугыръяське, мар со. Мар шуисько, тынад возможностед вань, киыд, пидыд, интыяд, ужед вань, уже ветлэ, гинэ со. Дак Путин пе уг сёты эрик. А, шуом, тут Путин, мар, кыӵе эрикед тынад, малы это, адямиос веразы уродзэ. Дауртэ вал со, умойтэм кылъёсын материсько, шуисько, успокоисько, материсько так, со шашлык лэсьтӥм, пуктӥм, адями, о, всё. Сие, шумпоттано, давай, давай, вераськом но. Инмар сярысь. У, пе, да, а кытысь сётӥ? Жизнь. Вот, Инмарлэсь кылзэ вераса, куке адямиосын тазьы, та дуннеысь адямиосын кылзӥськод ке, соос утчало эрик, эрик мед луоз. А пумозяз соос уг вало, мар со эрик. О, шуэ, эрик, эрик кулэ. Урод пе улӥськом. Адямиос киязы кутыса возё, каждый, котькудӥз, каждый второй, шуом, смартфонэн ветлэ. О, пе, урод улӥськом. Одӥг егит пияшлы шуисько, так, кызьы тӥ урод улӥськом, шуисько, а милям пересь дядяосмы, атайёсмы серп и молот киязы кутӥзы, тон ӧд на куты кияд серп и молот. Куд урод улӥськом. Молотэз, серпез кияд кутэмед ӧвӧл. А тӥ улонлы, Инмарез уд тодӥськы, улонлэсь кужымзэ уд тодӥськы. Тӥляд эрикты, тӥледыз куашкатоз. Соослэн свободазы, а асьсэос куашкатоз. Понятно? Вот потоп дыръя ӧй вал закон, потоплэсь азьло. Ум адӟиське, что Инмар адямиослэсь сьӧлыкъёссы понна кызьы ке но со висёнъёс сётӥз, мукетсэ лэсьтӥз, ӧвӧл, со Библия уг вера. Кинэ ке наказать каризы, шуом, со сярысь ӧвӧл, то есть Каин, куке аслэсьтыз братсэ вииз Авелез, а кинлэн со кышказ, кинэн ке пумиське ке, котькудӥз пе монэ виёз. А кинлэсь кышказ со? Адямиос со, о, музъем вылын пе адямиос ӧжыт гинэ вал, а Каин пе кытысь кышно басьтӥз. Атеистъёслэн яратоно юанъёссы. Каин пе кытысь кышно басьтӥз, адямиос ӧй вал на, куинь адямиос, Авель, Каин, а кытысь со кышно шедьтӥз? Вот так музъем вылысь улӥсьёс учко, ассэ мертэтэн мертало. Нимы, адямиос отын 900 арлэсь ятыр улӥзы. Каин Авелез вииз но, солэн совестез кышканы кутскиз, со пегӟон инты утча, уг шедьты. Сутӥсь совестез, со куара кулӥз, со кытчы гинэ уз мыны, соин ӵош мынэ. Инмарлы вазиське ни: вот, пе, монэ тон улляськод музъем вылысь, значит, ватскыны инты ӧвӧл. И вот он шуэ: котькуд, кин монэ пумиськиз, монэ виёз. Кинлэсь кышка со? Кионлэсь, гондырлэсь или кыӵе ке вируслэсь? Наверно, адямиослэсь, братьёсыз, сузэръёсыз, кудъёсыз, всё равно кылӥськиз, кытын Авель. Население-то бадӟым ӧй вал соку. Али миллиардъёсын. Отын со, наверно, сюрсо пала гинэ. Быдэсак Библия уг усьты. Но со кышказ конкретно. Со кадь ик адямиосыз, со ужез лэсьтӥз ке со, вир кисьтӥз аслэсьтыз братэзлэсь. Табере пунэмзэ берыктозы, соизлэсь со кышказ. Да? И шедьтӥз кузпал, кылдытӥз семья, кылдӥз со цивилизация, кытын нош уродзэ, лексэ, аслэсьтыз вир кисьтэмзэс, мукетсэ яра ӝутэмзэс шумпотыса кырӟало. Ламех. Вот. Каин понна сизьым пол, пе, берыктӥськиз ке, а мон понна, шуэ, ещё 70 пол. И таиз дунне озьы мыскыллямзэс, адямиез ултӥямзэс ушъяло. Кин кызьы мукет адямиосыз саттаз, серекъяз, даже егитъёс смартфон возё киязы, серп и молоток возё. Кинэ ке но группаен соос лёгало, тышкало, серекъяло, сялало, пызэс чупаны косо, снимать кароно и быдэс дуннемен адӟо вӧлмыто и шумпото. Да. Кин озьы ужа? Шайтан, шекпери, давай, быгатӥськоды, мано. Ну вот, Енох, Ной, соос Инмарлэсь кышканэн ветлӥзы. Инмар соосыз пусйиз. Ной сярысь шуом, со проповедник зэм луылэсь. Енох ветлӥз Инмар азьын. Вот озьы ик асьмеос, черкысь адямиос, мед быгатомы Инмар азьын ветлыны, учкыны, солэн кылыз асьмеос дышетоз. Дан Инмарлы. Религиос соос трос, даже христианской дӥсен но, кышкано черкъёс, епископъёс, кудъёсыз, ну, вроде Христослэсь дышетонзэ верало, а пуштросэз вообще шимес. Али Европа палэнтӥське Христослэн дышетонэзлэсь. Кылизы храмъёс, кылизы черкъёс, епископъёс, чыртазы поно уже ву юись кадь шарф, воргоронъёсыз брак лэсьтыто воргоронэн, кышномурт кышномуртэн, шуо, вот. Али Финляндиын одӥг кышномуртэз, кудӥз Библиысь кылъёсыз вера, озьы уг яра, сое судэ сёто. Да. Куке но асьме пала может со матэктыны. Со сыӵе учыръёс медаз луы асьмелы ветлыны, вераны та дуннелы. Асьмеос шудоесь, асьмелэн вань семья, кудӥз кылдытэмын Инмарлэн верамезъя, дан Инмарлы. Вань братъёс, сузэръёс, озьы ик духовной братъёс, сузэръёс, дан Инмарлы, ог-огмы понна куриськыны, вӧсяськыны. Кин ке висе ке, кин ке жадемын ке, кин ке мылкыдыз усиз ке, быгатӥськом асьмеос сообщение сётыны, вераны, Библиысь кылъёсыз гожтыса, шуом, ог-огмылы лэзьыны. Дан Инмарлы, усьтӥськем мед луоз, соку буйгаськон луоз. Дан Инмарлы. Кемалась ик ӧй вал, одӥгез служитель, финно-угор калык выжыысь ик, Йошкар-Олаысь. У, сыӵе шумпотэ вал, кырӟа, так со мон Инмарен, одӥг пол сыӵе сообщение сётэ. Ӧвӧл, пе, мынам тушмонъёсы. Ӧвӧл, пе, озьы ик эшъёсы, огнам, ӧвӧл, пе, яратон. Тӧл гинэ, пе, юнша палась, мылкыдыз кошкем бере. Куриез шуо: молодец, шонер сюресэтӥ, озьы, так, ха, куре. Мугез ӧвӧл, Иван. Яратон ӧз быры, яратон шӧдонэн гинэ ӧвӧл. Да. А яратон со уж, яратон со жертва, яратон со курадӟон. Она. А яратон со, куке мыным, эшман со, монэ ярато, так что сётӥзы только ӟечсэ гинэ, а. Ог палызы гинэ со. Вот буйгатыса, ми но Саша но, ещё мукетъёсыз братъёс, кудъёсыз, шуом, вӧсяськисьёс. Кылъёс сётӥзы, учком но, адямилэн берпуметӥез гожтэм: мон улӟи, мон берытски, дан Инмарлы. Она, малы озьы луиз? Ӟеч кылъёс, Инмарлэсь буйгатӥсь кылъёс лэземын ке, нош ик улон пыре, ӝутэ вӧсяськись адямиез. Меда шуо, мон пастор, мон понна вӧсяськисьёс вань, со уг усьы. Опасной кылъёс со. Нокинлы ӧвӧл иммунитет, гарантия, шуом, озьы медаз луы шуыса. Соизлы гинэ, кудӥз Инмар борды кырмиськысал. Давид, сыӵе адями, егит дыръяз со ӧз кышка со быдӟа Голиафлэсь. Но солэн но вал сыӵе вакытэз, дырыз, куке лябӟиз. Кытын ке но ӧй на, сьӧлык синзэ мальдытӥз, ӧз на вала со, кызьы сьӧлыке пыриз, и ещё адямиез вииз. Пӧяськиз на, огназ гинэ ӧвӧл, со пӧяськонэ мукетъёссэ кыскиз. Но луиз со вакытэз, куке со шӧдӥз валаз но бӧрдыса шуэ. 50-тӥ псалом вера. Мон туж ӵем та псаломез верасько, тодам вайытӥсько, ребцентрын адямиослы пуштресэз ке валало. 50-тӥ псалом. Хорлэн кивалтӥсезлы, шуэ, Давидлэн крезьгурез. Давид Урия Вирсавия кышноез доры пырем бере, со доры Нафан пророк лыктӥз. Эй, Инмаре, аслад быдӟым чылкытэныд жаля монэ. Аслад туж шуныт сямыныд, законлы пумит улонъёсме ӵошкаты. Законлы пумит улэмъёсы монэ быдэсак миськы, сьӧлыклэсь монэ чылкытаты. Законлы пумит улэмме тодӥсько уго. Сьӧлыкен котьку но син азям. Тыныд огнадлы мон сьӧлыкай, урод ужез тынад син азяд лэсьтӥ. Шонер тынад судэд. Аслад судэд тон дун шектэм. Законлы пумит улыку мон сюремын вал. Сьӧлыкен мон анае монэ вайиз. Сюлмысь ӟечлыкез тон яратӥд, мынам пушкам визьлык сётӥд. Иссоп турынэн монэ пазьгы но, мон чылкытало, миськы монэ, лымылэсь но тӧдьы луо. Шумпотон шулдыръяськон куараез мынам кылдытэ. Тонэн пырдытэм луозы, шумпотозы. Аслэсьтыд ымнырдэ сьӧлыкъёслэсь палэнтэ, законлы пумит улонлэсь вань урод ужъёсты ӵошкатэ. Эй, Инмаре, сюлэме чылкыт кар. Мынам пушкам выль юн дух пон, татчыозь. Сюлэме чылкыт кар, шуом, ӟучаз гожтэмын. Сотвори, сотвори сердце чистое. Да. Вот, пырем потӥсь, верам со, тодматэм кыл вань, оригиналын, Библиын гожтэмын, куке Инмар мае ке кылдытэ ке, сыӵе кыл пуктӥське, бара. О, мар-а, только Инмар, куке дуннеез кылдытыкуз, Бытие книгаын, Улон книгаын, куке номыр но ӧй вал на, Инмар кылдытӥз музъемез. Собере кыктэтӥез, шуом, куке Инмар кылдытӥз пудо-животъёсыз, турын-куаръёсыз. И куиньметӥзэ вера: кылдытом адямиез асьмелы кельшыса, асьмелы укшаса. Ода? То есть адями лэсьтэ ке мар ке, корка лэсьтэ со, кыӵе ке арберия лэсьтэ, уже корка пуктэ ке, уже пулэсь лэсьтэ, озьы-а? Кирпич лэсьтэ ке, уже со сюлэсь, дунне кылдытэмын ни, мар ке но, кыӵе ке но материалэсь со лэсьтэ. Но куке Инмар лэсьтыны кутске ке, солэсь азьло номыр но ӧй вал на, сыӵе состояние ӧй вал на, со поттэ совершенно выль. Озьы ик татын гожтэмын: сердце чистое, то есть чылкыт сюлэм кылдыты мыным. То есть адями ассэ ачиз святой карыны уз быгаты. Ода? Сьӧлык пыриз ини та дуннеысь, Адам бордысь. Куке ассэ шонере поттӥз, мукетъёссэ со янгышаз, а пумыз янгыш луэ ачиз Инмар. Сьӧлыко адямилэн сюлмысьтыз. Но куке адями ассэ сьӧлыкен лыдъе, со Инмар азьын ветлэ ке, Инмар сое нуллэ, адӟиськымтэ Инмар. Аслэсьтыз кужымзэ, чеберлыксэ, дэлетсэ со усьтэ, возьматэ, юнматэ. Аминь. И Давидлэн но вал сыӵе вакытэз, куке со адӟиз, усиз, ӧпкелиз, дан Инмарлы. Инмар ӧз палэнты. И Библиын гожтэмын со: воргорон, пе, куриз мынам сюлэмелы кельшись яраш. Шедьтӥ, пе, со воргоронэз, куриз мынам сюлэмелы кельшиз. Аминь. То есть адями аслаз кужмызлы, аслаз быгатэмезлы, аслаз визьмызлы со ӧз ни оскиськы, оскиськиз Кузё-Инмарлы. Та дуннеын куке адями ассэ коньдонэнызы, образованиенызы, ассэ кужмынызы, валъёсынызы, шуом, быгатэменызы, коркаенызы, кин ке но вооружениен, кин ке но эшшо мукетэныз ушъяське, со возьытэ, сереме усё. Но вот син веразы тани Жириновский, Владимир Жириновский. Ну, вакцина лэсьтыны кулэ, мукетыз тямыс пол лэсьтӥз, мар со оскиз. Али реанимациын, аслэсьтыз матысьёс уг но тодмо. Тямыс пол прививка пуктӥз, медаз висьы шуыса. Возьытэ усё. Но вань солэн озьы свидетельствоез, куке но со вордӥськем Алма-Атаын, Алма-Атаын бабушкаеныз, пе, ветлӥзы баптистской церкове. Пересь алыныз. Пастор, пе, вал, нимзэ уг тодӥськы, вера со нимысьтыз. Даже Библизэ возьматӥз, мынам, пе, вань Библия, да. Вот, кудзэ возисько. Ну, умой, пе, адями, кудзэ Москвае, пе, кошкиз. Ну, ладно, со адями кылӥз, ветлӥз баптистской церкове, Инмарлэсь кылзэ кылӥз. Но со сюлмаз ӧз узьы, со улляз. Аслаз быгатэмезлы, аслаз образованиезлы, аслаз мукетызлы тыршиз, табере мукетызлы осконэз. И вот адями котькыӵе умой вераськыны мед быгатоз, юнме уг сюры. Да. Асьмеос сыӵе ошибка медам лэсьтэ, мед быгатом Инмар азьын ветлыны. Да. Дан Инмарлы, кусыпе. Янгышаме ке, Давид сяна, Кузё-Инмаре, сьӧлыкме тон азьын, чылкытаты милемыз. Выльды духмес, святой сюлэм, сёт милемлы, кылдыты. Аминь. Святой сюлэм лэсьтоз только Кузё-Инмар, адями уз. Аслаз ужъёсыныз уз. Только Дух Святой. Аминь. Адӟиськисьтымтэ Инмар, со ассэ возьматоз вӧсяськисьёс пыр, черк пыр. Инмар тӥледыз бакель мед кароз, дан Инмарлы. Соку висёнъёс но капчиен ортчозы, мукетъёсыз но ортчозы, дан Инмарлы. Мукет кышканъёс палэнтӥськозы, тани со, мынэ ке но, вулкан нош сайказ. Кытын со сайказ? Кемалась ӧвӧл. Италиын. Вот, бугырске, кытын ке но пыӵал тӥрлык, оружие дасямын, кин ке но аслэсьтыз воевать карыны быгатонзэ ушъя, люкасько, ми вир кисьтом, быдтом. Кытын ке но висён ветлэ, адямиос кышкало. Асьмелы кулэ-а кышканы? Вазиськыны, вӧсяськыны кулэ. Ещё тодам потэ, верам потэ на Езекия. Инмар азьын шонер ветлӥсь адями вал. Луиз кышкыт. Иерусалимез котыртӥзы, сириецъёс лыктӥзы, шуо: капкадэс усьтэ, ми тӥледлы кузё луом, со улонды кылёз, со сётӥське, то есть пленэ басьтӥзы ке, соос рабъёс луозы, ляльчиос, озьы-а? Езекия, ну, письмо гожтэмын вал, письмозэ усьтыса, камин дораз пуке но, Инмар азьын бӧрдыса. Ой, учкы ай, пе, милям ӧвӧл кужыммы. Ожмаськыны сомында армимы ӧвӧл, ожгарчиос ӧвӧл, пыӵал тӥрлык, то есть ож тӥрлык сомында ӧвӧл, мар каром? А Инмар ответ сётӥз: учкы ай, пе, кумында соос, адӟиськод соос. Кумында соос ӵукна султӥзы ке, одӥгез но уз мыны. Озьы луиз. Ӵукна султо, эксэй кылиз огназ, кышкиз, мар-а та. Израильын кыӵе ке но секретное оружие. А кыӵе секретное оружие? Молитва, вӧсяськон. А Инмар ответ сётӥз, со Иерусалим котыртэмын, гудӟемын, борддоръёсыз тӥян машинаос кылдытэмын, изъёс лэзьян, отын со варен, шуом, ещё тылъёсын лэзё, суто, куашкато, весь ваньмыз дасямын, одӥг уй нокин но ӧз ни кыльы. Ыбытэк. Езекия киыныз но ӧз шуккы, только вӧсяськиз Инмар азьын. Адӟиськисьтэм Инмар тушмонъёсыз мар кариз, возьытэ уськытӥз. Дан Инмарлы. Осконды медаз лябӟы, ветлэ Инмар азьын. Да, Инмар котькытын, котькытын со. Котькытын омырын вань ву. Со уг адӟиськы. Юэме потэ ке асьмеос, омырез тон юиське, мынӥськом кытчы, ошмес доры. Ошмесысь ини чылкыт вуэз. Озьы-а? Озьы мед лыктомы черке, Инмарлэн кылыз, озьы ик со ошмес. Дан Инмарлы. А мон Инмарен так верасько. Нош Инмарен вераськон понна, нош ик мед усьтомы Библиез, Евангелиез, лыдӟомы, асьмемыз со юнматоз. Аминь. Аминь. Инмар тӥледыз бакель мед кароз, вӧсяськом, йылпумъялом. Вылысь Инмар, дан но тау карон тыныд, Иисус, туннэ та нунал понна, та вӧсяськонмы понна, Инмар Иисус. Адӟиськисьтэм Инмар тон, о Инмаре, ватӥськем Инмар. Но тон утись, о Инмар Иисусэ. Тон азьын ветлэмын ке ӟеч, о Иисус, о Дух Святой. Лулын, сюлмын, соку тон милемыз утёд. Чаклан-эскерон пӧлтӥ но поттӥд ке, Инмар Иисусэ, лулмылы куашкан уд сёты. О Инмар Иисусэ, кытын ке янгышам, сьӧлыкам усим ке, Давид сямен нош но нош, Инмаре, шуом, мед шуомы: о Инмаре, тон азьын ми сьӧлыкам. Сьӧлыкмы ми азьын, чылкытаты милемыз, проститы милемыз, Кузё-Инмар Иисус, о Дух Святой. О, гылтод, чылкытатод, святой сюлэм сётод, Инмаре. Ут аслэсьтыд нылпиостэ, кудӥз нулло, кудъёсыз нулло тынэсьтыд дуно нимдэ, христианин, о Инмаре, ми тыныд йыбырттӥськом. Дан тыныд, Атайлы, Пилы, Святой Духлы, пумтэм вапумъёс тыныд. Аминь.